Prezidente Konsellu Imprensa Otélio Ote husu jornalista ho nivel edukasaun sekundáriu tenke kontinua estudu iha universidade, nune'e bele hasa'e kapasidade iha área komunikasaun sosiál. Informasaun ne'e hato'o husi Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, liuhusi konferénsia imprensa segunda-feira, loron 11 fulan Setembru, tinan 2023. Konsellu Imprensa fó oportunidade ba jornalista sira nivel edukasaun sei ho sekundáriu de'it, bele kontinua sira-nia estudu iha ensinu superiór, liuliu iha ensinu hirak ne'ebé iha komunikasaun sosiál no di'ak liu iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Se forma mekanizmu para bele, hanesan, bele notísia sé de'it mak iha direitu atu bele kontinua estudu iha universidade. Kona-ba totál jornalista sira iha Timor, ita hatene maioria memang mai husi duni eskola sekundária. Dadus sira-ne'e ha'u la iha dadus konkretu, maibé ita iha dadus iha sira DDIM, sira bele fó sai kona-ba na'in hira mak eskola sekundária, na'in hira mak lisensiadu komunikasaun sosiál, na'in hira mak lisensiadu maibé la'ós husi komunikasaun sosiál. Mas ita-nia deklarasaun ne'e atu deklara katak iha intensaun atu fó oportunidade ba jornalista sira ne'ebé eskola sekundária bele kontinua ba ensinu superiór, liuliu iha ensinu sira ne'ebé mak iha komunikasaun sosiál. Paling importante liután mak ensinu sekundáriu Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Portantu, opiniaun hirak ne'e foin dezenvolve hafoin Konsellu Imprensa realiza Dili Dialogue Forum iha semana hirak liubá, no kona-ba mekanizmu ba oin, Konsellu Imprensa sei haree ba prosesu hotu, tanba durante ne'e jornalista barak mak remata de'it estudu nivel sekundáriu. Reportajen Febriana dos Santos, Sandro Barros, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.